Ди хьэдис дерсхэм псалъащхьэу пщӏэжмэ дызыхэтыр къэнагьэт жыхуиӏэра, цӏыхум иӏэмкӏэ арэзыуэ щытын, мылъэӏуэн, ику иту псэун. Ар зыпыщӏэжа плъагъурэ, мис а уиӏэмкӏэ уарэзын, умылъэӏуэн щхьа, мис а ику иту икӏи упсэууэ, уиӏэр зэбгъэзахуэу, пхузэгъэзахуэу щытын. Ар уэ уи щхьэ теухуауи, мыдкӏэ уи унагъуэ теухуауи икӏи иужьу ӏэмалыншагъэ дыдэ мыхъуауэ зыми уемылъэӏун. Ар псори зыпыщӏэжа абыхэм теухуауэ къэкӏуа аят зыбжанэ деджа, хьэдис зыбжанэ дыблэкӏа, дызыблэкӏахэм щыщ гуэр ноби дигу къэдгъэкӏыжынщи, адэкӏэ пытщэжын. Иужьу дызытепсэлъыхьа хьэдисхэм ящыщщ Абу Муса аль-Аш'ари радиаллаху анхум и щӏалэ Абу Бурдэ и адэм къыбгъэдэкӏауэ къиӏуэтэжар. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу дыдэкӏат зы гъэзэуат гуэрым икӏи дэ езыр гупу дыхъут цӏыхуих дызэгъусэуи зы махъшэ закъуэ яӏэу арат. Зы махъшэ закъуэ фӏэкӏа щамыӏэкӏэ абы псори тесыфынутэкъым, атӏэ зэблэкӏыу, зытхъуэжурэ дытесурат. Нэхъыбэм лъэсу кӏуэцӏрыкӏыурати, лъэсу здыкӏуэцӏрыкӏым иджыту щыӏэ вакъэхэри яӏат абыхэм. Ди лъакъуэхэр исраф хъуат, ди ӏэбжьанэхэр, лъэбжьанэхэр, лъэбжьанэхэр техуат, зэпыщӏыкӏат, жери мис апхуэдэу къыхощ. Жеӏэж Абу Мусэ. Абы къыхэкӏкӏэ хъыдан ди лъакъуэхэм къетшэкӏти, ауэдизу куэдым хъыдан кърашэкӏат я лъакъуэхэми. А гъэзэуатым Гъэзуэту Зати р-Рикъагь фӏащащ. Зати р-Рикъагь жиӏэу щытмэ, а хъыданхэм ехьэлӏа гъэзуэт жиӏэура. Мис ар жиӏэжри, Абу Мусэ иужькӏэ тӏэкӏу хущӏегъуэжа зэрыжиӏэжам, сытыт сызезыхуэр, щхьэ жысӏэжат ар, жерикӏи. Яни а ӏуэхуфӏ илэжьам щыщ гуэр наӏуэ къищӏыжу, щэхуу щытын хуейр нахуэ зэрищӏам щхьэкӏэ жаӏэ иныкъуэхэм. Тӏэкӏу тхьэусыхэ хуэдэу зэщэ гугъу дехьу щыта, мыуэдэу дыщытащ жиӏэу, мис а тхьэусыхафэ гуэр къищ хуэдэу, къыхэщ хуэдэу къикӏти, хущӏегъуэжащ жаӏэ и псалъэм. Мис мыр, дауикӏи, а къэнагъэм занщӏэу ехьэлӏа зэрыщытам теухуауэ арэзыуэ щытыныр, умытхьэусыхэныр. Кӏыхьу зэпкърытха ар пщӏэжу щытмэ, езы Абу Бурдэ теухуауэ икӏи ар хэт Абу Мусэ и щӏалэм, езы Абу Муси теухуауэ ар хэт гьибадэт ӏуэху теухуауэ икӏи мыдкӏэ и щӏэныгъэ теухуауэ икӏи. И цӏыху хэтыкӏэ теухуауи цӏыху нэгъэсауэ зэрыщытар. Аращи, абыхэм къытедгъэзэжын къыкӏэлъыкӏуэр сыт хуэдэ хьэдис? Амр ибн Тагълиб къиӏуэтэжа хьэдисрэ абыи дыблэкӏа Алыхьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи вассалам мылъку къыхуахьат. Щӏыпӏэ кърахри къахьат мылъкуи муслъымэнхэм къахэхъуа гуэр. Ар иугуэшащ, щиугуэшым зы гупым ярита, зы гупым яритакъым. А зримытахэм тӏэкӏу я жагъуэ ящӏауэ къылъэӏэсыжат алейхи ссалату уэсселам, къахыхьэри щхьэусыгъуэр къажриӏауэ щыта. Сэ зым изот, зым ест, зым изот, адрейм езмыту къызогъанэ. Ауэ зэзмытыр зэстам нэхърэ нэхъыфӏу солъагъу, жерикӏи. Зэстам нэхърэ нэхъыфӏу солъагъу. Ауэ мыдрейм щӏестыр сыт а мылъкур? Щӏестыр а мылъкур езмыту щыщу щытмэ, я гум гузэвэгъуэр, гужьеигъуэр къихьэну. Мылъкум зытриӏыгъыура мылъку епту щытмэ, нэхъ зэтету къэнэну и диныр икӏи нэгъуэщӏыр икӏи. Мыдрейхэм я гум а къулеягъэр илъщ, мылъку хуейкъым ахэр, я диныр зэрахьэн папщӏэ, я гум а къулеягъэр, хъерыр илъщи, а я гум илъым къыхузогъанэ, жиӏа. Абыхэм ящыщщ Амр ибн Тэгълиб, жиӏэ. Абыхэм ящыщщ Амр ибн Тэгълиб. Амр лӏо жиӏэрэ иужьу алейхи сэлату уэсселам жиӏэжа Мы ахъшэ плъыжьхэм нэхърэ нэхъ къыхэсха, нэхъ си гуапэ хъуащ, жери икӏи. Яни мы дуней мылъкум нэхърэ нэхъ къызощтэ, жиӏар, жери. Пегъэмбар Алыхьым и лӏыкӏуэр, саллаллаху алейхи вассалам, щыхьэт къыптехъуэ хуэдэу, иман уи гум зэрилъыр, уи гум фӏы зэрилъыр. Ар ӏуэхушхуэ дауикӏи. Къыкӏэлъыкӏуэщ хуэдэ хьэдис. Хьэким ибн Хьизам, Хьэчим Хьизам и къуэ блэкӏатэ абы, тепсэлъыхьатэ, мыбдежым дей икӏи нэгъуэщӏ хьэдис къеӏуэтэж. Пегъэмбарым алейхи ссалату уэсселам къыбгъэдэкӏащ, жери. Зи ӏэр лъагэм. Яни ӏэ лъагэр ӏэ лъахъшэм нэхърэ нэхъыфӏщ. ӏэ лъагэр ӏэ лъахъшэм нэхърэ нэхъыфӏщ. Зыгуэр пщӏэнумэ, уи унагъуэм, уэ къыпщыгугъым и дежкӏэ егъажьэ. Сэдэкъэм я нэхъыфӏыр уиӏэу птыныращ е уиӏэ пта иужькӏэ зыгуэр къыпхуэнэныращ. Зысхъумэжын жызыӏэм Алыхьыр къихъумэнущ, цӏыхухэм яхуэмыныкъуэу, ауэдэ гупсысэ зиӏэр яхуэмыныкъуэу Алыхьым ищӏынущ. Мис ахэр иджыту жытӏахэр зыр зым зэрыпыщӏэжар дауэдэу жиӏэу тӏэкӏуи игъэщӏэгъуэнкӏэри хъун, псалъэухахэм моуэ щхьэхуэ-щхьэхуэурэ щытщ. Къызэрыщӏидзэр ӏэ лъагэр ӏэ лъахъшэм нэхърэ нэхъыфӏщ. ӏэ лъагэр нэгъуэщӏ хьэдисхэми зэпкърехри, зытыфрэ, зыщӏэфрэ, нэгъуэщӏым хуэзыщӏэфрэ, езытыфрэ. ӏэ лъахъшэр къеӏызыхрэ. ӏэ нэхъ лъахъшэу ебж, модрей нэхъыфӏу ебж. Иджы абыкӏэ кърегъажьэри, Зытыр нэхъыфӏщ зратым нэхърэ, жиӏа. Иджы птыну щытмэ, япэ дыдэ зэребгъэжьэнур уэ езым къыпщыгугъхэм я деж жиӏэурэ, ара адэкӏэ адрей къыщӏыпытыр. Яни уэ уи щхьэр къэбгъанэу е уэ занщӏэу къыпщыгугъыр къэбгъанэу нэгъуэщӏым и дежкӏэ умыӏэбэ, жиӏэурэ. Акӏи и тыкӏэм теухуауэ зэрыжиӏэр плъагъурэ, птыну щытмэ, уиӏэн хуей птыну, е пта иужькӏэ зыгуэри къыпхуэнэн хуей. Цӏыхум уахуимыгъэныкъуэжыну. Ар зытым теухуауэ. Мыдрей къеӏызыхым, зратым теухуауэ абы икӏи щхьэхуэу къыхигъэщурази, зысхъумэжын цӏыхум сахуэмыныкъуэу абы зезгъэсэн, ауэдэ хьэл зыхэслъхьэн жиӏэу щытмэ, и мурадыр пэжмэ, абыкӏэ Алыхьым ар къригъэхъулӏэну, ар къритыну жиӏэурэ. Ара хьэдисыр. Иджы. Тӏэкӏу щӏыпӏэхэм дей дыкъызэтеувыӏэн жытӏэу щытмэ. Уи унагъуэмкӏэ егъажьэ жыхуиӏэр, унагъуэм къикӏыр уэ къыпщыгугъу занщӏэу уи мылъкур ятебгъэкӏуэдэн хуейуэ къалэну щыт. Нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхощ ар Цӏыхум и анэр, и адэр, и шыпхъур, и къуэшыр, нэхъ гъунэгъур, итӏанэ нэхъ гъунэгъур, жиӏэу. Ар дауикӏи езым и бын дыдэм и ужькӏэт ахэр. Ахэри къыщыгугъыу щыту щытмэ, езым езыр зыхуей хуигъэзэну, езым зыхуей хуигъэзэну ахэр къыщыгугъыу ауэдэу щыту щытмэ, мис ауэдэ и тэртибыр, и зэлъыкӏуэкӏэр. Цӏыхум дэ езым и унагъуэм зыгуэр щытригъэкӏуэдэжым и дей, ар сэдэкъэ мэхъу, нэгъуэщӏым ептри сэдэкъэ мэхъу, ара? Ауэ мыр нэхъ нэхъ псапэ мэхъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм модрейр сэдэкъэ къудейуэра, мыр унагъуэм ӏыхьлыгъэ благъагъэм теухуауи Хубощӏ, аращи, абы ейр мэбагъуэ. Къинэмыщӏауэ икӏи мыр фардщ, модрейр нафилэ. Фардыр нэхъыщхьэӏэ нафилэ нэхърэ, абы и псапэри нэхъыбэу. щытыну. Цӏыхум Алыхь Тэхьэлам гъунэгъу зыхуищӏыну хуейуэ щытмэ, фэрд къыщищӏам хуэдэ игъуэтынукъым, гъунэгъу зыхуищӏыну жиӏэу къакӏуэ хьэдис. Мыкӏэ мылъку нэгъуэщӏым епта. Ауэ узыхуейр уиӏэщ, уи унагъуэм зыхуейр иӏэ, абы фӏэкӏ щӏауэ зыгуэр уиӏэщи, ибот. Ар хъарзынэ. Абы уфӏэӏэбыкӏыжу щытмэ. Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ пта иужькӏэ уэ езым зыгуэр къыпхуэнэу щытын хуей. Щытмэ, уэ зыри къыпхуэмынэжу щытмэ, аргуэру уэри икӏи а зэратхэм ящыщ мыхъуну уэри уэрамым укъыдэувэжыну. Аращи, абы укъыхуриджэкъым диным. Атӏэ тхьэмыщкӏагъэм, факъырагъэм ит щытыкӏэм укъикӏын хуейуэ укъыхуриджэу ара? Уэ абы уахыхьа укӏуэри. Ара Кэгьби си мылъку псори стыну, згуэшыну сыхуейщ щыжиӏэм, хьэуэ зыгуэр къызыхуэгъанэ къыжриӏауэ щыта, хьэуэ зыгуэр къызыхуэгъанэ. Мыкӏэ и унагъуэр хуэныкъуэ пэтрэ, и унагъуэ ямыӏэ пэтрэ ар къэзыгъанэу нэгъуэщӏым деӏэбэ. Абы тӏэкӏу зригъэндзэкӏауэра и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр, хьэрыпым зы жыӏэкӏэ гуэр яӏэ, хьэблэ сабийр быдз иригъафэри езым и сабийхэр шхын щхьэ игъэлӏащ, жари. Мис ар дауикӏи зэгъэндзэкӏа хъуауэра? Урохьэлӏэ уеблэмэ языныкъуэм и дей цӏыхубз лъаӏуэу сэдэкъэ сэджыт, сэдэкъэм сыхевгъэубыдэ, сэджытым сыхевгъэубыдэ щӏэупщӏэу щыщытмэ, щхьэгъусэ иӏэу, и щхьэгъусэми хузэфӏэкӏыу, ауэ хузэфӏэкӏ щхьэкӏэ И щхьэгъусэ къыфӏэмыӏуэхуу, мис ауэдэу уэрамым дигъэту, абы ӏуэхур нэзыгъэс щыӏэщ. Ар гуэныхь, гуэныхьышхуэ уеблэу щытмэ, цӏыхум и быным я анэхэр зыхуей хуигъэзэну я ерыскъыкӏи, я щыгъынкӏи и къалэнщ жиӏэу Къурӏэным къыщокӏуэ. Аращи. Ар цӏыхум къигъэнауэ щыщытмэ, унафэм занщӏэу ебэкъуауэра, цӏыхум езым къыщыгугъхэр уэрамым къыдинауэ щыщытмэ, абы фӏэкӏа гуэныхь имыӏэмэ хурикъунщ жызыӏэ хьэдисыр икӏи абы ар къыбгурегъаӏуэ. Аращи, ӏуэхур абы щынэсам дей цӏыхубзыр тхьэусыхэну хуитщ, кӏуэуэ унафэ зыбгъэдэлъ гуэрым, абы унафэ къыхуэзыщӏыфын гуэрым бгъэдилъхьэну хуитщ. Е. Цӏыхухъум езыр хуэныкъуапэу, ауэ къримыту щыщытмэ, кӏуэуэ мылъкум щыщ зыхуэныкъуэр къищтэну хуитщ, къищтэну хуитщ цӏыхубзым. Ауэ иримыгъэлейуэ, зыхуэныкъуэн хуэдиз и мылъкум къыхихыну хуитщ. Мори мыдрейри икӏи зыри ӏуэхум щыхэмызэгъэжым дей къэнэжыр а зэредгъэжьара лъэӏуэнура къэнэжыр, тӏэ зигъэлӏэн езым и щхьэ е и быным. Аращ ауэдэм и дей сэджытыр, сэдэкъэр абы хьэлэл хуохъу. Аращи, мыуэдэм и дей мылъку зэрыщымыӏэраӏымэ ӏуэху щӏэхъуар, атӏэ щымыӏэр сыт? Щымыӏэр напэ, щымыӏэр дин, щымыӏэр цӏыхухъу. Жэуап зэрихьынур зыхэзымыщӏэж. Уи унагъуэм кӏэ къыщӏэдзэ жыхуиӏэм, мыдэ тӏэкӏу къэдгъэзэжми, зэ жытӏар нэгъуэщӏ гуэру жытӏэжу мис ауэдурэ дыкӏуэцӏрыкӏыну дэ. Абы дей къэдгъэзэжу щытмэ, ӏэмал имыӏэу яшхын, щатӏэгъэн теухуауэ ятригъэкӏуэдэныр ар гурыӏуэгъуэ, абы хэплъхьэн хэлъым, икӏи абы нэхъапэ и нэхъыщхьи зыри щыӏэкъым цӏыхухъум дежкӏэ. Абы и щхьэкӏэ исраф мыхъуу, егъэлея мыхъуу иджырикӏи Унагъуэм зыгуэр къахуэсщэхун, зыгуэр яхуэсщӏэн жиӏэу щытмэ, ар и псапэ, ар и псапэ. Ауэ егъэлея щыхъум и дей, исрафым нэсу, мис абы щынигъэсым дей ар псапэкъым атӏэ. Гуэныхь абы нэхъыфӏ ищӏым щхьэгъусэм и ӏуэхури, быным я ӏуэхури, атӏэ ар нэхъ ӏей ищӏура, зэӏигъэхьура, зригъэкӏуэкӏыура. Сэдэкъэ нэгъуэщӏым епта иужькӏэ уэри зыгуэр къыпхуэну жиӏэм теухуауэ. Зыри къыхуэмыну и мылъкур псори цӏыхум игуэшауэ щыту щытмэ. Абы къыщыщӏ хабзэр хьэи згуэшат жиӏэу хущӏегъуэжу мэхъу. Ар щӏагъуэ. Хьэи стат жиӏэу и псапэри егъэкӏуэдыж. Етӏуанэрауэ, езыр цӏыхухэм пщэдей къахыхьэжынкӏэ хъун лъаӏуэ. Зезыхуэ сыт? Ауэ нэгъуэщӏхэри щыӏэ сэ сщӏэрэ, и мылъку псори итауэ щыту щытми, итӏанэкӏи ауэдэу, ауэдэ къызыщымыщӏ, апхуэдэу уэрамым къыдэмыувэж е ищӏам хущӏемыгъуэж. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ цӏыхум щӏыхуэ зыри темылъу щытымэ, унагъуи имыӏэу щытымэ, Е иӏэми и унагъуэр езым хуэдэу дин нэгъэса хэлъу шыӏэныгъэ ябгъэдэлъыну мис апхуэдэу щытщ. И мылъкур ита иужькӏи а зыхыхьа щытыкӏэм зыри къыхуэмына пэтрэ итӏани шыӏэныгъэ хэлъу, хьэл дахэ хэлъу къызэтенэну. Мис ахэр псори цӏыхум хузэхэлъу щытмэ, ирырет жаӏэ. Ауэ абы щыщ зыгуэр къэту щытмэ, ит мыхъунуращ. Языныкъуэхэм и ныкъуэм фӏигъэкӏ хъуну, языныкъуэхэм и ӏыхьэ щанэм фӏигъэкӏ хъуну жаӏэ. Икӏэ цӏыхум а зратым теухуауэ сэ зысхъумэжынщ, цӏыхум сахуэныкъуэуи зыкъезгъэщӏэнкъым, атӏэ псори Алыхь Тэхьэлам бгъэдэслъхьэн жызыӏэу мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ ӏэмал имыӏэу Алыхь Тэхьэлам къыхуищӏэну ар, яхуэмыныкъуэу ищӏыну, къритыну, къыздикӏар имыщӏэу. Къезытари имыщӏу, къыщӏритари имыщӏу, нэгъуэщӏ бжэ гуэр къыхузэӏуихыну ӏэмал имыӏэу, ар зыгъэунэхуам ещӏэ. Пейгъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ, Аллахь Тэхьэлам и дей къикӏ дэӏэпыкъуныгъэр, яни цӏыхум къыбгъэдилъхьэр. Цӏыхум къытрилъхьэм елъытащ. Къытрилъхьэм елъытауэ къыбгъэделъхьэ. Гузэвэгъуэм елъытауи шыӏэныгъэ къыхелъхьэ. Яни къытрилъхьэм теухуауэ къыбгъэделъхьэ, гузэвэгъуэм теухуауи шыӏэныгъэ къыхелъхьэ. Аращи, ар псорикӏи ауэдэ гупсысэкӏэ цӏыхум щиӏэм и дей. Щапхъэ гуэр къэпхьу щытмэ нэхъ къыбгурыӏуэну. Яни цӏыху гузэвэгъуэшхуэ зи щхьэ кърикӏуэ щыӏэ. Мыдэ зы бгы джабэ къытехуа мыбы. Мыбы къытехуам хьэ имыпӏытӏарэ мыр хужыпӏэну, ауэдизу и щхьэ гузэвэгъуэшхуэ къызэрикӏуэ щыӏэ. Ауэ итӏанэкӏи шыӏэныгъэшхуэ. Къыбгъэдэкӏыу, хьэл дахэкӏэ абы къикӏыу. Езы дыдэм уеблэмэ игъэщӏэгъуэжу дауэ схузэфӏэкӏа, дауи схуэшэча жиӏэу, дауи зысӏыгъыжа жиӏэу. Ауэ ар къызыхэкӏар сыт? Къызыхэкӏар Алыхь Тэхьэлам къритауэра, къыбгъэдилъхьауэра, и гум кърилъхьауэра. А къеха гузэвэгъуэм хуэфэщэжын шыӏэныгъэ къритауэра, ахэр псори зыпыщӏэжа. Нэгъуэщӏу а нэщӏым теухуауэ къащти, нэщӏым цӏыхур пщэдджыжьым зэ тӏэкӏу, зыгуэр тӏэкӏу и ӏум йох, зыгуэр мащӏэу ешхри, махуэ псом мышхыу зиӏыгъыжыф. Ауэ щымэ нэщӏ махуэхэм дей щэ? Зыхуэӏыгърэ? Шэджагъуэ зэрыхъуу псалъэмакъ ищӏын щӏедзэ. И ӏэпэхэр сысу мэхъу. И ӏэпэм и закъуэу и ӏупэхэри сысу мэхъу. И лъакъуэм зридзыну, ишхыну мэхъу. Нэщӏ щисым и дей уеблэмэ пщэдджыжьым хэжеенкӏэ хъун щэращ. Ауэ итӏаникӏи хуэӏыгъ. Мыдрейм и дей ишхыным щогугъ цӏыхури, зыхуэӏыгъыжкъым. Ар ауэдэу игъэува езым. Шэджагъуэм мышхыу щытмэ, нэгъуэщӏыр ишхын хуейуэ щыту. Мис ар къызыхэкӏыр сыт а нэщӏым дей ауэдэу зыщӏызиӏыгъыр сыт? Алыхь Тэхьэлам къыдиӏыгърэ а къытрилъхьам хуэдиз къыбгъэделъхьэж зэфӏэкӏыу. Ара абы теухуауэ. Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Абу Суфьян. Ар куньеура. Абу щыпытым де ар цӏэ лей хуэдэу щытура, абы и адэ жаӏэу хьэрыпхэм яӏэ. Ауэ ар суннэу щыт? А? Умыхьэрыпми Абу гуэр пыбгъэувэн хуей уи цӏэм? А? Сэ дыдей ящӏэр ар зис. А? Дыдейхэм ауэдэ псэлъэкӏэ яӏэкъым, ауэдэ фӏэщыкӏи яӏэкъым. Щамыӏэкӏэ дауэ суннэу зэрыпщӏынур ар? А? Аращи, Абу, Абу, абы япэми дытепсэлъыхьа. Ар хьэрэм мыхъун жытӏэу дыкъуэдийкъым, ауэ мыдрейм хуэдэуи щӏаукъуэдиин щыӏэкъым мыдрейхэм. Абу щхьэ пымытрэ уи цӏэм жаӏэу. Абу Суфьян езым и цӏэ дыдэр Сэхър ибн Хьэрб. Ар Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и благъэу щыта. Сыткӏэ хэт ищӏэрэ? А? И щыкъу адэу щыта. Нэгъуэщӏу щытмэ, езым и малъхъэт. Ауэ Хэт езыр Абу Суфьян нэгъуэщӏу зэрыфцӏыхур? Къурэйшым я нэхъ и тхьэмадэ и щхьэ дыдэм тетхэм ящыщу щыта Ухьудым щыгъуэ ар къэзышауэ щытар мыдрей гупым я пашэу, Хъэндыкъым щыгъуи ара я пашэу щытар. Аращи, Куэд ӏэщӏэкӏа зэманыгъуэм, джахилие зэманым, ауэ иужьым, иужькӏэ Алыхь Тэхьэлам гущӏэгъу къыхуищӏыжри диныр къищта. Къыщищтами, тыншу къищтакъым абы. Щытмэ, абы хуэдэ цӏыхухэм тыншу къащтэкъым диныр. Ара дызытепсэлъыхьыр сыт щыгъуи икӏи а цӏыху къулей, цӏыху зыхузэфӏэкӏ, къулыкъу зиӏэхэм. Ахэра япэ дыдэ ещу бегъымбархэм бий яхуэхъур. Пщтымэ, ахэм зыгуэр яфӏэкӏуэдынкӏэ мэшынэ сыт щыгъуи. А фэтхьэм щыгъуэ, а Мэккэр къыщащтэжам щыгъуэ фӏэфӏ фӏэмыфӏурэ къищтауэ щыта диныр. Ауэ иужькӏэ ищӏахэм, илэжьахэм уеплъыжу щытмэ, диныр хэлъ зэрыхъуар къегъэлъагъуэ. Хэта куэдым, гъэзэуат куэдым. Уеблэмэ и нитӏри зэм зы гъэзэуатым зы нэ кърахуауэ щыта, адрей гъэзэуатым и нэ, адрей и нэр кърахуауэ щыта. Езыр цӏыху губзыгъэу щыта. Чэнджэщ зыбгъэдалъхьэ цӏыху зыхужаӏэм хуэдэу мис апхуэдэу щыта. Диныр къыщищтам щыгъуэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъ къыдихьэхын щхьэкӏэ мылъкушхуэкӏэ хуэупсауэ щыта абы. Мис аль-муӏэллафэ къулубухум зыхужиӏэм, зыхужаӏэм хиубыдэти. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам нэхърэ нэхъыжьт илъэсипщӏкӏэ. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам иужькӏи илъэс тӏощӏкӏэ псэужащ. Зэхэфлъхьэжыт, дапщэ къигъэщӏа? А? 203, ара? Илъэсипщӏкӏэ нэхъыжьт, илъэс тӏощӏкӏи псэужащ. Дапщэ хэфлъхьэжа? 205-м дапщэ хэфлъхьа? Ыхьы. Умар радиаллаху анхуми пщӏэ хуищӏт абы. Абу Суфьян абы щытмэ, пщӏэ хуейт ар. Абы есат, абы еса цӏыхуу зэресам хуэдэу удекӏуэкӏын хуей. Езым хуэдэуи и бынхэри а гъуэгум тета абы. Езыр иджыри псэууэ. А Езид жыхуаӏэр Димэшкъ, Дамаскым амиру щыӏа, абы иужькӏэ Муауие. Ари амир хъуа. Ми а унагъуэр мис ауэдэу, ауэдэ, ауэдэм тету щыта. Иужькӏи а Умэуий, Умэуий зыхужаӏэ, ахэра къызытехъукӏыжар. Сытым дей къеуэтэжар Абу Суфьян? Алыхьым и лӏыкӏуэм алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Ла тулхифу фил мэсӏэлэ. Фыщылъаӏуэм и дей евмыгъэлей, ерыщ цӏыхум фемылъэӏу. Цӏыхум къытевгъэхьэлъэ, и псэм фыщӏэгъуалъхьэ. Фэуэллахи, жи, езым еӏуэ, алейхи сэлату уэсселам, Тхьэ еӏуэ. Фэ фщыщ зыгуэр зыгуэркӏэ лъаӏуэрэ, жи. Мис ауэдэу ерыщу зэрылъаӏуэм къыхэкӏкӏэ сэ естын хуейуэ абы сынигъэсу щытмэ, жи. Сфӏэмыфӏу зыгуэр сӏихыу щытмэ, абы естам зэикӏи берычэт Алыхьым къыхухилъхьэнукъым, жиӏэ. Берычэт абы хэлъынукъым, жиӏэ. Мыри ара, а гъэсэныгъэра зытеухуар? Сыт теухуауэ икӏи ӏэдэб, щытыкӏэ дахэ, зыгуэр жыпӏэми дахэу, улъаӏуэми дахэу, къеӏыпх пэтрэ итӏани дахэу. Уеблэмэ цӏыхум ӏэщ щыщыфӏигъэжым дей дахэу, псори дахагъэ тещӏыхьа диным. Ерыщу фымылъаӏуэ, тевмыгъэчыныхь, цӏыхум и щхьэр евмыгъэужэгъу, и псэм фыщӏэмыгъуалъхьэ. Ар уеблэмэ цӏыхур щыхуэныкъуэм и дей ауэдэу фыщымыт жиӏэурэ хуэмыныкъуэу къызыщыгъэхъут ауэдэу щыт цӏыхухэр. Ла тулхифу жыхуиӏэр а псалъэр лихьаф жери хьэрыпыбзэм хэтщ, цӏыхум къызришэкӏ, шхыӏэн, тепӏэн хуэдэу зыгуэр къызришэкӏмэ, абы лихьаф жеӏэ. Абы къытехъукӏыжащ жаӏэ а псалъэр. Ар къыщӏытехъукӏыжар цӏыхур щылъаӏуэм и дей мис ауэдэу ерыщу тригъэчыныхьу щылъаӏуэм дей зэм зы лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдохьэ, зэм зы лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдохьэ, зэм зы лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдохьэ, аращи мис а Къызэришэкӏым, и хъуреягъым къызэришэкӏым ещхьу мори и хъуреягъым къыпокӏуэкӏ и ӏуэхур дигъэкӏын папщӏэ. Мис апхуэдэу зыгуэр цӏыхум сӏэпихыу щытмэ, сэ сӏихыу щытмэ, абы берычэт Алыхьым зэи къыхилъхьэнукъым, абы естам. Яни хъер хуэхъунукъым, хъер хуэхъунукъым, уеблэмэ ӏей абы къыхэкӏынкӏэ хъуну, уеблэмэ зытеунэхъуэн, зытекӏуэдэн мылъкуу къыщӏэкӏынкӏэри хъуну ауэдэ мылъку. Атӏэ, берычэтыр мылъкум щыхэлъыр псэ хьэлэлкӏэ, нэхъыпэӏуэкӏэ деджа абы, къозытым фӏэфӏу къуитын хуей, къезыӏыхми фӏэфӏу къриӏыхын хуей, фӏэфӏу къикӏыр и псэр хьэлэлу, къызатмэ хъарзынэ, схуащӏэмэ хъарзынэ, схуамыщӏэми селъэӏунукъым, икӏи абы сэ сыкъыхуэнакъым, жиӏэу мис апхуэдэу и гур утӏыпщауэ щытын. Щӏэныгъэлӏ жеӏэ. Цӏыхум зыгуэр мылъку гуэр къыӏэрыхьауэ щытмэ, жи. Ауэ ар къезытар, къезытам къыщӏритар е укӏытэри кърита, игъэукӏытэри. Е езы дыдэм къыщыукӏыта, е абдежым де нэгъуэщӏ цӏыху гуэрхэр кърихьэлӏати, абыхэм ящыукӏытэри кърита. Армырамэ къритынутэкъым. Мис апхуэдэ мылъкур хьэрэм, хьэрэм щохъу жи цӏыхум и дежкӏэ. Хьэрэм ар абы и дежкӏэ. Зейми иритыжын хуейщ. Ар дыдэр имыӏэжу щытмэ, абы хуэдэ гуэр иритыжын хуейщ. Къызриӏыхар мыпсэужу щытмэ, къыщӏэнахэм яритыжын хуейщ. Дауэ къыпщыхъурэ? Мис апхуэдэу егъэув. Мис ар тӏэкӏу дэ адыгэхэм диӏэщ гуэрхэр. Ехъуапси къеӏых жыхуиӏэ. Уехъуэпсамэ, къуатын хуейуэ ягъэув. Кӏуэ, иджыту бэлыхьу къодэлӏэнукъым уехъуэпсауэ щытми куэдыр, ауэ иджырикӏи ауэдэ гуэр зиӏэхэр щыӏэщи, абы тӏэкӏу хуэсакъын хуей, сехъуэпсэнщи къеӏысхын жыхуиӏэ бгъэукӏытэу цӏыхум къыщӏеӏыпхын щыӏэкъым. ӏэмалыншагъэ мыхъуауэ цӏыхур лъэӏуэну хуит. Мыкӏэ цӏыхум и ӏэмалыншагъэ хъуа, ауэ кӏуэуэ къилэжьыфыну. Ауэдэ лъэӏуэну хуит. Ахэм дыблэкӏыну дэ иужькӏэ, ауэ иджыпсту тӏэкӏу кӏэщӏу мыдахэу ара зэрыжаӏэр. Ауэ мис апхуэдэу щылъаӏуэм и дей мыхьэр хэлъын хуейщ и цӏыхум. Езым къыхуэлэжьыну, ауэ иджыпсту иӏэкъым, хуэныкъуэщи, елъэӏун хуей мэхъу. Зыщӏигъэпудыжын щыӏэкъым щылъаӏуэм и дей. Ягъэпуду и напэр щӏытрихыжын щыӏэкъым. Ар зы, етӏуанэр мис мы хьэдисым къыхэщарэ ерыщыгъэ хэмылъу, къытригъэзэжу емылъэӏунщ. Ещанэр а зэлъэӏум и зэран иримыгъэкӏынщ. Яни фэ иримыхын жиӏэурэ мис а къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ. Абыхэм щыщ зыгуэр къэту щытмэ, хьэрэм мэхъу жаӏэ. Мис а ерыщу фымылъаӏуэ, абы берычэт Алыхьым къыхилъхьэнукъым зыхужаӏэм, нобэрей щӏэныгъэлӏхэм храгъэубыдэ цӏыхум езым имей пэтрэ, къылъымыс пэтрэ, химыубыдэ пэтрэ зыхригъэубыдэн папщӏэ зыгуэрхэр къигупсысурэ е документ гуэрхэр зригъэпэщурэ, Зыгуэр зыӏэригъэхьэу щытмэ, ари абы щыщ жаӏэ, абы и берычэт зэикӏи хэлъыну. Аращи, абы и щапхъэ къэсхьыну сыхуейкъым, мыра, мыра жызыӏэу, ауэ къызыгурыӏуэну къыгуроӏуэ ар. Ерыщу къытригъэзэжурэ и псэм щӏэгъуалъхьэу цӏыхум елъэӏу жыхуиӏэм зыгуэркӏэ бынри хухигъэубыдэну и адэм, и анэм мис апхуэдэу щелъэӏум и дей залмыгъэкӏэ мис апхуэдэу нигъэсрэ зыгуэр кърату щытмэ, мис ари берычэт зэрымыхъур. Ауэдэ дыдэуи цӏыхубзыр цӏыхухъум мис апхуэдэу ерыщу И псэм щыщӏэгъуалъхьэм и дей. Хуэмыныкъуэ пэтрэ ауэдэу къыхуэнауэ щымыту, атӏэ нэхъ дахэ, нэхъыфӏ, нэхъыбэ жиӏэу зыгуэр къищэхуну, зыгуэр зрихьэлӏэну щыхуейм дей, ари ар дыдэра берычэт хъуӏым ауэдэ мылъкур. Аращи, цӏыхум цӏыхур зэгупсысын хуейр къыӏэрыхьэнра, а къыӏэрыхьам берычэт хэлъ, хэмылъ, зыгуэр къикӏрэ, зыгуэр мыхьэнэ иӏэ, ӏэфӏагъ гуэр хэлъ. Жиӏэу мис ара зэгупсысын хуейр. Миллион бжыгъэкӏэ цӏыхум мылъку къыхэхъуэ, ауэ а къызэрыхэхъуам хуэдэ дыдэуи илъэлъыжу, кӏуэдыжу, зыкӏ зыри къыхимыхыу, уеблэм къыхих, мыхъумыщӏагъуэ гуэр къыхихыу, уз къыхихыу, мис апхуэдэу щытынкӏэри хъун. Ауэ мин бжыгъэ гуэр фӏэкӏа имыӏэу, ауэ берычэт Алыхьым абы къызэрыхилъхьам папщӏэ къэсэбэпу, къэнэжу. Мис ар сытми а ерыщу щытын жиӏэр, ерыщу лъэӏуэн жиӏэр куэдым и дей цӏыхум къадокӏуэкӏ. Лъэӏуэкӏэ гъэщӏэгъуэнхэри цӏыхухэм яӏэ зэщэ, зым зыр мыхъумэ мыдрейм хуэдэу еплъу, мыдрейм мыхъумэ мыдрейм хуэдэу еплъ. Бзаджэхэр щыӏэ, цӏыхум зыгуэр къыӏэрахын папщӏэ цӏыхум нэхъ хэзэгъэнухэр ящӏу, психологышхуэ хъуахэу, абы теухуауэ, уэ къысхуэмыщӏэмэ, сэ нэгъуэщӏым зыми къысхуищӏэнукъым, зыми къысхуищӏакъым, мис ар уэ къысхуэпщӏэну. Нтӏэ, мис апхуэдэ жыӏэкӏэхэр е къызэт, хьэуэ уэстыфынум, щӏыхуэу къызэт, дауэ уэстыжын, ауэ иримытыжыну. Мис апхуэдэурэ, е цӏыхухэр зэхэту мис апхуэдэу зэхэсу бгъэдохьэри йолъэӏу, а къомыр зэхэсу сэ абы хьэуэ дауэ къызжиӏэн жиӏэу, мис апхуэдэ щапхъэхэр. Е сэ сэ схузэфӏэкӏамэ уэстынут жиӏэу. Щыӏэ апхуэдэ? Къолъэӏурэ, сэ сиӏамэ уэстынут жи, уэ уиӏэщи къызэт жиӏэу. А? Аращ-тӏэ, дыгъуам хуэдэщ. Ар щэху, щэхуу зыгуэрым игу илъу. Ауэ и бзэкӏэ нэгъуэщӏ жиӏэу щытмэ, ар мунафикъыгъэм хеубыдэ. И купщӏэр аращ-тӏэ, и купщӏэр ара, ауэ а дыгъуакӏуэ жыхужаӏэм ещхьу къэбубыду тезыр гуэр теплъхьэну. Ауэдэу щыткъым фикъх и лъэныкъуэкӏэ. Цӏыхубзым къыщишэм и дей къигъэгугъэрэ муэдэ мэхьэр уэстыну жиӏэу, ауэ и гумкӏэ иримытыну мис ауэдэ мурад иӏэу, мис ауэдэу къэзыша зинэ щӏакӏуэу Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжынущ. Мис ауэдэу зы жиӏэу и гум нэгъуэщӏ илъу щытмэ. Нобэ, нобэрей зэманым нэхъыбэж хъуат а лъэӏуэкӏэхэр иджысту мы ӏэмал къежьахэм иужькӏэ ӏэджэ лъэныкъуэкӏи цӏыхум къыбгъэдыхьэ мэхъутэ. Аращи, ари къагъэсэбэп. Сытми кӏэщӏу хьэдисым теухуауэ улъаӏуэ пэтрэ ущыхуэныкъуэм и дей улъэӏуэну ухуит пэтрэ итӏани а лъэӏуэкӏэм ӏэдэбагъ гуэр хэлъын зэрыхуейр. Армырамэ, берычэтыншэ зэрыхъунур. Къыкӏэлъыкӏуэр, Ауф ибн Малик, абы и куньер Абу Абдуррахьман, радиаллаху анхум жеӏэ, Алыхьым и лӏыкӏуэм, алейхи сэлату уэсселам, и дей дыщыӏэт, бгъу дыхъут, е и, е блы. Дапщэ абы къыхэтхыну сыт хуэдэра? А? Бгъут, бгъу дыхъут, е и, е блы. Имыщӏэжурат, зэман дэкӏа. Арати, алейхи сэлату уэсселам закъыхуигъазэри жиӏащ, Алыхьым и лӏыкӏуэм и ӏэр фыубыдыну, жиӏащ, псалъэ быдэ ефтыну, бэйгьэт ефщӏылӏэну, жиӏащ. Ауф зэрыжиӏэмкӏэ, бэйгьэтыр зэрытщӏрэ куэд щӏатэкъым. Арати, дгъэщӏэгъуа хьэ аргуэру къытхуигъазэрэ мыбыкӏэ, жери. Бэйгьэт тщӏа, я Расул Аллах, жаӏащ, щыгъупщэжа я гугъа а блэкӏар, е сыту пӏэрэ къригъэкӏыр, жаӏэу щӏоупщӏэж. Аргуэру, алейхи сэлату уэсселам, къытригъэзэжри бэйгьэт фщӏыну жерикӏи, абы иужькӏэ ди ӏэр тшиящ, жаӏэ. Сыт теухуауэ бэйгьэт зэрытщӏынур, жарикӏи, акӏэ къажреӏэ. Модрей бэйгьэтым хуэмыдэу нэгъуэщӏ зыгуэр мыбдежым дей нэхъ хэхауэ абыхэм къажриӏэну хуейуэрат. Япэрауэ, Алыхь Тэхьэлам къабзэу бгъэдэтын зэрыхуейр. Гъусэ хуамыщӏу а ширк ин, ширк цӏыкӏухэм щыщ зыри щымыӏэу. Етӏуанэр нэмэзитхум теухуауэ фи нэмэзым фыхуэсакъыну. Ещанэу унафэ, зи унафэ федэӏуэным теухуауэ абыкӏи жыӏэдауэ фыщытыну, жерикӏи. Мис мы иужькӏэ къакӏуэра дызыхуейр дэ мыбдей мы псалъащхьэм теухуауэ. Итӏанэ щэхуу зыгуэр жиӏащ, псалъэ гуэр жиӏащ, щэху. Ар щэху ищӏа, модрей псоми зэхахыу жиӏа. Цӏыхухэми зыкӏи фемылъэӏуну, жиӏащ. Цӏыхухэми зыкӏи фемылъэӏуну. Икӏи Ауф сыт жиӏэр? Абдежым дей кърихьэлӏахэм ящыщ гуэрхэм, ауэдизкӏэ а псалъэр зэхалъхьати, жи, а псалъэ быдэ ята тетти, уеблэмэ махъшэм тесу е шым тесу я щӏопщыр ягъэпщӏэхуауэ щыту щытмэ, жи, мо къэший къызэтыж жамыӏэу езыхэр къехти, къащтэжти дэкӏуеижхэт, жери, шэсыжхэт, жери. Зыми емылъэӏун щхьэкӏэщ. Хьэтэ ауэ ар дыдэм теухуауэ зыхуэсакъыжхэт. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам аратэкъым абы къыригъэкӏар, абы къажриӏар. Ауэ къримыгъэкӏа пэтрэ зыгуэркӏи хиубыдэт а псалъэм, хиубыдэт ар икӏи абыи теухуауэ зыхуэсакъыжурат. Сытыт къыригъэкӏар фымылъаӏуэ жыхуиӏэр? Мылъку теухуауэ, мылъкукӏэ фемылъэӏу цӏыхухэм къажриӏэурат, ауэ морикӏи зы лъэныкъуэ гуэркӏэ цӏыхум уазэрыхуэныкъуэр къигъэлъагъуэти, хуэсакъхурат. Ауф ибн Малик аль-Ашджаӏий аль-Гъэтӏэфаний Мэккэр къыщащтэжым щыгъуэ абы хэта хьэдис зыбжани къиӏуэтэжауэ тхылъхэм итщ. Нэхъ къыхэщхэм щыщщ Ауф сытми сэхьабэхэм. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей сыкъэкӏуакӏ, сыкӏуакӏ жи, езыр шэтырым щӏэсщ. Фэм къыхэщӏыкӏауэ шэтырщ. Андез кӏыхьу къищтащ. Ани мыпӏащӏэу зэгъэзэхуауэ кӏыхьу къищтащ абдежым дей щытым. Иужькӏэ, я Расулаллах, сыныщӏыхьэ хъуну? Жысӏэри, нтӏэ, жиӏащ. Псори сыныщӏыхьэ хъуну, жысӏащ. Нтӏэ, псори къыщӏыхьэ, жиӏащ. Лӏо абы къикӏыр псори сыныщӏыхьэ хъуну? А? А? Нтӏэ, е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, сыныщӏыхьапэ хъуну, жиӏэура? Хьэмэрэ зэрыжыпӏауэ, е си щхьэр ныщӏэсшиймэ зэфӏэкӏын. Ауэдэу щӏыжиӏар е цӏыкӏу жаӏэ шэтырым, е цӏыху куэд щӏэст жаӏэ, е гушыӏэ хэлъти, ауэдэу жиӏауэращ жаӏэ. Псори сыныщӏыхьэ хъуну, псори къыщӏыхьэ, жиӏащ. Арати, кӏуа Ауф Къемэт махуэм ипэ къэхъуну ӏуэхугъуих мис ар къебжэкӏыт жери езым къыжриӏа къэхъуну нэщэнэхэм щыщ. Ар Ауф теухуауэ къэкӏуа гуэрхэм тепсэлъыхьурэ. И нэщэнэхэм щыщу абы а хым щыщу сэ си лӏэныгъэр Къемэт махуэм и нэщэнэщ, жиӏа. Абы иужькӏэ Къудсыр муслъымэнхэм къазэрыӏэрыхьэнур. Абы иужькӏэ мис а мэлым къахыхьэ узым хуэдэ къахыхьэу, мэлыр зэригъалӏэм хуэдэу, зэрилӏыкӏым хуэдэу, цӏыхур илӏыкӏыу мис апхуэдэ уз къазэрыхыхьэнур. Абы иужькӏэ мылъкур куэд хъууэ, ауэдизкӏэ куэд яӏэ хъуну цӏыхуми, мылъкушхуэ мэ удот жаӏэу щытми, Къэгубжьу, афӏэкӏа щхьэ къызумытарэ, жиӏэу. Ауэдэу щыхъунущ, ари нэщэнэхэм щыщщ. Абы иужькӏэ фитнэ гуэр къежьэну, а фитнэр хьэрыпхэм щыщу зы унагъуэ къэнэнукъым, абы имыхьауэ, абы дэмыхьауэ. Абы иужькӏэ Рум, Рим, Урым е римлян зыхужаӏэхэмрэ фэрэ фи зэхуаку зыгуэр зэфщӏылӏэну, фызэмызэуэну, ауэ я псалъэм епцӏыжынухэрэ къывэзэуэну къэкӏуэнухэщ жери. Мис а и хыр. Мис а мэлым къахыхьа уз жиӏэр мэлым и пэм зыгуэр къикӏыу, ар къахыхьа иужькӏэ зэтелӏэу. Ауэдэ дыдэу къэхъуауэ щыта. Иджыри нэхъ ипэӏуэкӏэ махуищым и кӏуэцӏкӏэ цӏыху 1000 лӏауэ щытащ жаӏэ. А сэхьабэхэм я зэманым. Мис ар а къэхъуахэм ящыщщ, блэкӏахэм ящыщу ябж. Мыдрей мылъкур куэд хъун жиӏэр Умар ибн Абдул-Азиз зэманым къэхъуауэ жыпӏэ хъуну. Куэд хъуат абы щыгъуэ мылъкур, абы щытмэ, сэджыт зытынум итт. Алыхьым и диным псори тетт. Мыдрейуэ а хьэрып унагъуэ зыри къэнэнукъым ар имыхьауэ зыхужиӏэм теухуауэ Усман радиаллаху анхур щаукӏам щыгъуэ а мис а фитнэм абы кърикӏуар псоми къалъэӏэсащ жаӏэ. Нобэ щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм абы къикӏыр жаӏэ мис иджыту къежьа ӏэмэпсымэ, а телевизор жыпӏэми нэгъуэщӏ жыпӏэу щытми икӏи Абы ипкъ иткӏэ фитнэ унагъуэ къэс йохьэ, хуейми хуэмейми. Ауэдэ къабзэу икӏи риба жаӏэр ухуейми хуэмейми икӏи зыгуэркӏэ абы и жьы гуэр къыпщӏихунуи мэхъу, и сабэ гуэр къыптелъэлъынуи мэхъу. Щэхуу зы псалъэ къыджиӏэжа жиӏэра мыбдеж зыхуейр? Ар щхьэ щэху ищӏа, мыдрей ар нахуэ ищӏа? А? Хэт жиӏэн? А? Псоми яхузэфӏэмыкӏынкӏэ хъунут. Абы ипкъ иткӏэ хэхауэ псоми фи пщэ дэлъым, атӏэ зыхузэфӏэкӏым ирегъэзащӏэ жиӏэу щэхуу къажриӏащ жыпӏэ хъуну. Адрейхэр нэхъ ткӏийти псоми зэхахыу жиӏа, мыр ауэдэу ткӏийтэкъыми, щэхуу зым ищӏэми, модрейм имыщӏэми ягъэ, зым ищӏэм адрейм имыщӏэм ягъэ мыкӏыну. Ара фэри жыфӏэну? А? Ара зауэдэ гуэр. Мыбдеж зэрыжытӏауэ, фымылъаӏуэ жыхуиӏэр, зыми зыкӏи фемылъэӏу жыхуиӏэр нэхъ зэхьэлӏар мылъкура. Ауэ итӏанэкӏи зы лъэныкъуэ гуэркӏэ хеубыдэ абы сыт теухуауэ икӏи мор къызэт, мор къысхуэхь, мор къысхуэщэху, сыт жыпӏэу зыгуэркӏэ цӏыхум зыхуэбгъазэу щытмэ, зыгуэркӏэ ухеубыдэри, ар дыдэми ухуэсакъмэ нэхъыфӏщ. Алий радиаллаху анху. Сыт ар? Алий и псалъэу щыӏэ, Хэти ирехъу жи мы дунейм тет гуэр, ухуэмыныкъуэу щыту щытмэ, абы хуэдэ къабзэ уохъу, ещхьыркъабзэ уохъу. А нэхъ къулейми, нэхъ абы дыдэ зыхузэфӏэкӏми ухуэмыныкъуэу щыту щытмэ, абы абырэ уэрэ зэхуэдэ къабзэ уохъу. Дэ хэти ирехъу жи фӏы хуэпщӏу щытмэ, абы и щхьэ уохъу. Фӏы зыхуэпщӏам и щхьэ уохъу. Хэти ирехъу ухуэныкъуэу щытмэ, абы гъэр ухуохъу. Е сыт ауэдэ зэрыжаӏэр адыгэ зи щӏыхуэ телъым урифыз жаӏэр, фыз ухуохъу. Аращи, мис абыхэм теухуауэ. Мис ар а хьэлыр зыгъэзащӏэу щытахэм ящыщщ абдежым дей кърихьэлӏахэм. Абдей къримыхьэлӏами, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм и дежкӏи къыхощ Абу Бэкр радиаллаху анхум и хьэлу щытащ ар. Мис а щӏопщ ӏэщӏэхуар езым къищтэж жыхуиӏэр. Сэубан, а щэхьабэ лъапӏэми ари ауэдэу щытащ, жери абы и цӏэр къыхощыж. Сытымикӏи щэху щӏищӏар зэрыжыфӏауэ, мыр ауэдэу ӏэмалыншэу щыттэмэ, цӏыхум зыхимылъхьэфу щытым икӏи щхьэ зыхыумылъхьа жыпӏэу пхуэгъэкъуэншэнукъым, атӏэ а нэхъ нэхъыфӏ хъун, нэхъ лъагэм сылъэӏэсын жызыӏэм хэлъ хьэлуращ. Зыхэлъын хуейри зыхэзылъхьэн хуейри икӏи ауэдэ хьэлыр зыгуэрхэм блэкӏарэ зыгуэрхэм фӏэкӏарэ и диныр нэгъэсауэ зезыхьэрэ. Мырауэ и нэмэзыр нэгъэсауэ имыщӏу, е нэмэзхэм щыщ зыгуэр къигъанэу, е хьэрэм гуэрэ илэжьу, хьэрэм гуэрэ ишхыу, абы иужькӏэ мис мыуэдэ ӏуэху цӏыкӏухэм хуэсакъ хуэдэу къыдэувэжыр. Ар дахэ екӏурэ ещхь? Ещхькъым икӏи Алыхь Тэхьэлами фӏэфӏкъым ауэдэ бгъэдыхьэкӏэр. Абы зэреджэр хьэрыпыбзэкӏэ аль-уэрыгь аль-барид жаӏэ. Уэрыгьыр тхьэшынагъэра, баридыр сыт? Щӏыӏэ, тхьэшынагъэ щӏыӏэ жыхуиӏэра. Ауэдэукъым зэрыщытын хуейр тхьэшынагъэр. Зы лӏы гуэрым уэрамым хъурмэ цӏыкӏу, хъурмэ хьэдзэ кӏэрыхуауэ къигъуэтати, жи. Мыр зейр хэту пӏэрэ жиӏэу дэувауэ дэтт, жи, къилъыхъуэу. Арати, ирихьэлӏа зыгуэр къыжезыӏэн хэт, Умар радиаллаху анхум пэщӏэхуа. Пэщӏэхуэри, абы къыжриӏа, Уа, зи уэрыгьыр щӏыӏэ. Ауэдэукъым тхьэшынагъэр къызэрагъэлъагъуэр, ауэдэ тхьэшынагъэ уэ къэбгъэлъагъуэр Алыхьым фӏэфӏкъым, жери икӏи. Яни фэрыщӏагъэм нэхъ ещхьщ, ауэ иджыту пщӏэр жиӏэурэ. Умар и къуэ Абдуллахи теухуауэ зы хъыбар щыӏэщ, абы икӏи зыгуэр къеупщӏат Иракымкӏэ къикӏауэ. Аргъуейм и лъыр нэджыс жери. Аргъуей тӏэ цӏыкӏунитӏэ, абы лъы къикӏынури мащӏэ дыдэ. Плъагъу умылъагъу ауэдэ гуэр. Мис ар нэджыс, ар пкӏэрылъу нэмэз пщӏы хъуну, зэщэрэ нэгъуэщӏ сыт жиӏэу арат къызыщӏэупщӏэри, игъэщӏэгъуауэ щыта Ибн Умар. Фэ жиӏа фэ гупым. Алыхьым, саллаллаху и лӏыкӏуэ, саллаллаху алейхи уэсэлэм, Алыхьым и лӏыкӏуэм и пхъум и къуэр фукӏащ жиӏа фэ, и лъыр вгъэжа, Хьусейн зи гугъу ищӏыр. Абы и лъым фыщӏэмыупщӏэу аргъуейм и лъым фыщӏоупщӏэ, жери. Аргъуейм и лъым фыщӏоупщӏэ, жери. Мис ар аль-уэрыгь аль-барид зыхужиӏэм хиубыдэурэ. Ибн Къайими жеӏэ ар цӏыхум мис ауэдэу фадэм щыщу зы тӏыкӏуэпс, тӏыкӏуэпсым щышынэу, зыщӏыпӏэ дей тетӏыкӏуауэ пӏэрэ, зыщӏыпӏэ хэтӏыкӏуауэ пӏэрэ жиӏэу, е а хьэрир жыхужаӏэр, шелк жыхужаӏэм щыщ зыгуэр зыщӏыпӏэ дей хэлъу пӏэрэ, Хэдауэ пӏэрэ жиӏэу мис абы теухуауэ егъэлеяуэ сакъыу жи, гузавэу жи. Ауэ цӏыхум и щӏыбагъкӏэ хуэпсэлъэн, бзэгу зехьэн, цӏыхум и лыр шхын жиӏэм теухуауэ ахэр зыкӏи къыфӏэмыӏуэхуу илэжьу жи. Мис ар абы щыщщ а уэрыгь баридым. Мис а уэрыгь баридыра цӏыхур зытеунахъуэри. Мис а унэхъуауэ зи цӏэ къыхэщыжа хъэуаридж, хъариджит жыхужаӏэр, мыкӏэ рафидит, муӏтэзилэ жыхуаӏэхэм псоми ауэдэ зыгуэр яхэлъа. Зы лъэныкъуэкӏэ ирагъэлейуэ, ауэ мыкӏэ нэхъ хьэдэгъуэдахэхэр ялэжьу. Мис а хъэуариджхэм я нэмэз щӏыкӏэ феплъу щыщытмэ, фи нэмэз щӏыкӏэ зыми хэвмыбжу фыхъунущ, ауэдизкӏэ егугъуу ящӏ я нэмэзри. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ уеплъу щыщытмэ, ӏэджэ хьэдэгъуэдахи ялэжь, муслъымэнхэм я лъыр ягъажэ. Хьэдис тхыуэ дызэхэсти, имам Ахьмэд зы хьэдис къиӏуэтэжати, зэрыстхын зыхэзгъэуэн, шакъэ зыхэзгъэуэн сэ сиӏэтэкъым, имам Ахьмэд езым хэзгъауэ хъуну уи шакъэм жысӏэри жесӏати, Ауэ пщӏэр жиӏа дахэӏым, ауэдэкъым тхьэшынагъэр къызэрагъэлъагъуэр, ар тӏэкӏу егъэлеиныгъэ, жери къыжриӏа. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм уэсуэсэм храгъэубыдэ мис ауэдэ мис. Уэсуэсэр цӏыхуу сыт къикӏыр уэсуэсэм? А? Гуэр къыщыхъуу щытынра, ар фӏы и гугъэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ мыфӏу. Зы щапхъэ закъуэ къэтхьыжын абы теухуауэ. Имам Ахьмэд зыгуэр къеупщӏат, И анэм уи щхьэгъусэр игъэкӏыж жери къыжреӏэщ. Убгъэдэмыс мыбы жери къыжреӏэщ. Лӏо ищӏэнур, и анэм едаӏуэ хъуну жери йоупщӏ. Лӏо жиӏэр Ахьмэд? Сыт иӏыс теухуауэ жиӏа и анэм едаӏуэу щыту щытмэ? Сыт иӏыс теухуауэ и анэм едаӏуэу щытмэ, абдеи иредаӏуэ жиӏа. Абы теухуауэ иредаӏуэ жиӏа. Ауэ и фызыр иригъэкӏыжыным теухуауэ едаӏуэрэ, иужькӏэ кӏуэрэ и анэм жьэхэлъу, жьэхэпчу, мис апхуэдэу хьэл ӏей хэлъу щытмэ, абы и щхьэ къигъэпцӏэжуращ жери. Мис апхуэдэу цӏыхум ипэ иригъэщыну иужь къринэнымрэ щимыщӏэм и дей е ищӏэми мис апхуэдэу зыщищӏым и дей ар дин, дин хъуӏым. Ауэ зыми зыкӏи уемылъэӏу жыхуиӏэм дин теухуауэ упщӏэ бгъэдэплъхьэу щӏэныгъэлӏым, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым. Ари лъэӏуэным хиубыдэрэ? Ар хиубыдэкъым. Кӏуэ, дауикӏи, а щӏэупщӏэкӏэри нэгъуэщӏри абы ӏэдэб гуэр хэлъын хуей. Ауэ Къурӏэным езым къыщокӏуэ, феупщӏ, фыщӏэупщӏэ, жери щывмыщӏэм и дей. Аращи, ар абы хиубыдэ. Аращ нэхъ кӏыхьуи утепсэлъыхьыфыну, зыгуэрхэри къонэ, а зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэри Алыхьым хуигъэбагъуэ.